Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no yog hnub Tuesday, yog hnub vas thib 15 lub 6 hli ntuj 2021 na. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv nyob xwb no, kuv lam tawm los hais ob peb lo lus ntawm no, tsis yog hais tias kuv yuav qhuab ntuas leej twg los yog kuv yuav hais rau leej twg, tab sis kuv yog ib tug neeg kuv tsis txawj tsis ntse, tab sis kuv kawm tau ntau yam nyob rau kuv lub neej yom. Kuv yug los rau ib tsev neeg es txom txom nyem, ces kuv yeej raug tsim txom thiab tus neeg zoo li cas los kuv yeej paub thiab, tus neeg siab phem siab zoo los kuv yeej paub lawm thiab yom. Es kuv lam los hais ob peb lo lus li no rau hauv no, tsis yog tias kuv yuav qhuab ntuas leej twg los yog tias no na, los yog tias kuv zoo es kuv yuav qhuab ntuas leej twg na. Qhov no kuv tsuas hais li kuv kawm tau thiab kuv hais li kuv pom xwb. Es seb nej cov neeg nyob sab nraud es puas yog li kuv hais thiab yom. Kuv muab hais li no hais tias cov txiv neej es nim no nws ruam na, es nws tsis ntse, nws tsis muaj peev xwm, es nws nim no nws kawm tau xwb nws tsis txawj na, nws tsis pom deb tsis pom dav, es nws nim no hnov luag hais li cas ces nws ua li ntawd na, thiab nws saib luag sab nraud muaj nuj nqis tshaj li nws tus niam tsev los yog tias nws tsev neeg, ces nws lub neej yuav tsis txog twg na. Cov txiv neej no nws pom luag sib nrauj ces nws yuav sib nrauj, nws pom luag tham hluas nkauj ces nws yuav tham hluas nkauj na. Nws paub luag hais tias nim no txiv neej muaj nuj nqis, yog poj niam nim no cem ces khiav ces khiav xwb no na yom. Ces tsis txhob yuav no ces yog nws mloog mloog cov sab nraud hais na, ces nws hais nws mloog li no ces txog thaum kawg nws lub neej yuav tsis zoo na. Cov txiv neej nws tus poj niam nws yeej tsis txawj xav tsis hlub, khwv rau nws noj nws haus, nim no ua lub neej nws yeej tsis pom cov neeg ruam ces txawm hais tias nws muaj ib tug neeg hlub nws npaum cas los nws yeej tsis txawj ua tsaug, muaj ib tug neeg zoo npaum li cas rau nws los nws yeej tsis pom. Mas nim no cov txiv neej zoo li no txog thaum kawg ces nws yuav nyob tsis muaj vaj tsis muaj tsev, es nws nim no vim rau qhov hais tias nws tsis yog ib tug txiv neej tseem ceeb, nws tsis yog ib tug neeg ntse, nws tsis pom deb pom dav, nws tsis paub tias qhov txhaum yog qhov twg, nws tsis paub luj nws lub neej, nws tsis paub evaluation li Meskas hais tias kuv lub neej kuv yuav tsum tuav kom ruaj, nim no saib kom zoo. Tsam luag tej sab nraud pom yus lub neej zoo ces luag tshum yus xwb, luag ntxias yus xwb. Peb ua neej nyob yog peb yuav cia lwm tus sab nraud ram peb lub neej xwb ces tsis zoo tsis txog txij twg na. Tus nyob ntawm yus xub ntiag yog tus hlub yus tshaj plaws, yog tus tiv thaiv yus. Yog li ntawd yuav tsum luag tej txawm yuav hais li cas los yuav tsum saib, yuav tsum luj yus tus kheej nrog rau yus lub neej. Ib txhia txiv neej, tsis yog kuv yuav hais txhua txhua tus txiv neej, tiam sis ib txhia mas nws muaj muaj hlob tag kev, tsav tsav lub hwj chim tas zog na, mas nws ruam ruam tas zog thiab. Mas nim no nws yeej, nws xav hais tias ntshe nws yog neeg nws thiaj yog neeg xwb, es nws thiaj li yuav zoo tas li no na, es nws thiaj ntse no na. Tiam sis qhov tseeb nws twb tsis paub hais tias nws ruam tshaj plaws. Nws ruam tshaj plaws vim rau qhov tias luag tej ntxias tau nws na. Yam nkaus li lawv cov ua movie es nim no luag pom uas yus lub neej zoo ces luag tuaj coj yus pais ua casino na, li nim no tsim li nim no lawv cov ua movie na, yam nkaus li Txiab thiab uas Ntsaim Txuj lawv na yom. Luag pom yus lub neej zoo ces luag tuaj coj yus pais ua movie kom, pais ua casino los mus ua si kom yus lub neej tawg na. Tej no peb yeej pom ntau qhov los lawm yom. Txawm hais tias movie xwb los nws yeej qhia tau rau yus hais tias nyob rau lub neej muaj li ntawd thiab. Luag yuav pom yus lub neej yuav zoo, ces luag yuav tuaj ua kom yus lub neej piam na. Peb nco ntsoov li ntawd. Mas peb cov txiv tsev na, kuv hais no mas kuv hais cov txiv tsev nkaus xwb na. Es nim no yeej muaj sij hawm kuv mam hais rau cov niam tsev thiab. Peb cov txiv tsev mas ruam ruam tas zog yom. Nim no lo lus zoo mas yeej muas tau tib neeg los mas, tiam sis lo lus zoo ntawd nws tsis yog lo lus tiag tiag thiab na. Lo lus ua nkauj ua nraug, lo lus zoo no ces nws nyob li niaj hnub nim no hais tias muab ua piv txwv tias nej cov txiv neej tham cov hluas nkauj Nplog teb yom, lawv ntxias nej noj ntxias nej haus xwb na. Lo lus zoo ces nej cia li tuag rau lawv lo lus zoo ntawd. Tab txawm hais tias nej twb tsis tau pom lawv, es lawv cov poj niam dag xwb los nej yeej cia li tuag rau lawv lo lus. Es lawv tsis pom, tsis pub cov duab rau nej pom Facebook, tsis pom lawv lub ntsej muag los nej cia li yuav tuag li. Lo lus ntawd ua rau nej dig muag, ua rau nej lag ntseg, ua rau nej lub hlwb ruam, nej tsis xav tom ntej tom qab na, es nej thiaj ua nej lub neej puas na. Vim rau qhov hais tias nej xav tias ntse tab sis nej yeej tsis ntse li. Cov txiv neej kawm tas bachelor, master los yeej ruam thiab yeej raug dag raug ntxias thiab, hais mus txog, hais txog txoj kev hlub na yom, thiab neeg zoo nkauj na. Kuv xav tias nej tus niam tsev thaum yeej zoo nkauj nej thiaj yuav. Neeg ces txoj kev zoo nkauj nws yog ib vuag dua xwb. Mas nej cov txiv neej nej saib tsis taus nej tus niam tsev. Nej, nim no, nws nyob nws thaum hluas hluas yeej zoo nkauj, nws los khwv nej noj, yug me tub me nyuam khwv nej haus, thiaj dab tuag thiaj txawj phem, nej twb tsis pom li ntawd nej twb tsis ua tsaug. Cov txiv neej zoo li no ces nws lub neej mus tsis txog qhov twg li na. Txog thaum kawg ces nws yeej tsis muaj ntsej muag tawm nraum zoov li os. Cov lus no na, tus txiv neej uas zoo li no ces yog tus txiv neej tsav tsav hwj chim, tus txiv neej tsis lo luj nws lub neej, tsis lo evaluation tias kuv tus poj niam muaj nuj nqis thiab zoo npaum cas rau kuv, ua kuv tus poj niam no puas rhuav kuv lub neej, ua kuv tus poj niam no nws, nim no puas yog ib tug poj niam uas tsis ua kuv lub neej na. Nej cov txiv neej tus poj niam ua neej khov kho, nim no tab cuab vij zeej los nej yog nej rhuav xwb na. Tiam 21 no na, tau kho poj nrauj poj nrauj ntau ntau, poj nrauj ntau ntau los vim yog tias nej cov txiv neej ntshaw tus tshiab, ntshaw lo lus zoo. Tus poj niam tus niam tsev nws yog ib tug niam tsev muaj kev txhawj xeeb loj, tsis tau noj tsis tau haus, lub neej me tub me nyuam, ces nws yuav nthe hlob nthe yau ces nej tsis nyiam, tab sis nej yog neeg ruam, nej tsis txawj xav txog thaum kawg nej yuav poob tag txhua yam, nej yuav tsis tau ib yam dab tsi vim nej lub siab phem, nej lub siab tsis xav txog dab tsi li, xav txog lo lus zoo thiab xav txog qhov zoo es qhov es tau tus hluas nkauj hluas hluas thiab tau tus mos mos xwb, nej tsis xav txog tias yus laus lawm xyov luag puas hlub tau yus thiab na. Yus muab piv rau yus tias tus laus tshaj yus, yus twb tsis xav hlub lawm na, yus tus niam tsev yus twb tsis hlub na, es yus tseem mus hlub ib tug sab nraud luag tus hluas tshaj luag puas xav hlub yus na. Kuv tus kheej no na, kuv muab xav li ntawd ces kuv hlub tsis tau tus hluas tshaj kuv na. Los yog tias nej mus hlub tus niam nkauj mos ab es twb zoo ib yam li yus tus ntxhais xwb na, es tej niam tej txiv tseem zoo ib yam li yus tus kwv los yog tias yus tej tub xwb na, leej niam tais yawm txiv na, es yus tseem mus yuav es yus tseem mus nrog luag nyob, kuv xav tias lub neej yeej tsis tshav ntuj. Thiab yog nej cov txiv neej mas nej hlub tus twg mas nej ua txhua yam tiv thaiv txhua yam, lawv txawm tsuj nej los nej ua ho, nej txawm yuav khwv rau nws noj xwb los nej ua ho, nej yuav tiv thaiv nws npaum nkaus li lub kauv roos laj kab thaiv tsis pub leej twg cem ib los, tsis pub leej twg hais ib los, mas nej yuav nrog, txawm hais tias nws hais tias koj mus tua tus neeg ntawd no los nej yeej mus li na. Cov neeg zoo no ces yog cov neeg ruam, cov neeg kawm txawj xwb tsis ntse. Cov neeg ruam, cov neeg luag tej neeg ntse ces luag, nim no nws nrog nws tus phooj ywg, tus phooj ywg tias wb mus tua neeg no los nws yeej tias no tsis ua. Wb mus ua tub sab no los nws yeej tias no tsis ua na. Ho cov neeg ruam ces no nws tus phooj ywg tias wb mus tua neeg no los nws yeej tias ok, wb mus ua tub sab no los nws yeej ok na. Cov no yog cov ruam tsab ntse kawm txawj xwb es tsis ntse na. Tub lub ntuj yug nws los nws yeej zoo li ntawd na. Mas lub ntiaj teb no nws, cov neeg zoo li no ces nws lub neej yuav tsis txog twg li na. Tab txawm nws tau ib tug niam huab tais los nws yeej yuav rhuav lub neej li na. Tau ib tug poj niam zoo txim txiaj npaum li cas los nws yeej muab rhuav li. Rau qhov tias nws tsav tsav hwj chim thiab nws ruam ruam thiab, ces nws ntseeg cov sab nraud hais. Nws tias koj niag poj niam phem no, ua txhob yuav los nws ntxub kiag niag poj niam na. Nws ua nkaus li cov sab nraud hais xwb. Muaj ib co txiv neej zoo li no na. Cov txiv neej zoo li no nws lub neej tsis txog twg li os. Txog thaum kawg nws tsis muaj ntsej muag tawm nraum zoov li os. Yog nws yog dev xwb no ces nws yeej ua dev plhu thiab. Tiam sis yog txog thaum kawg nws txawj xav no ces nws tsis muaj ntsej muag tawm nraum zoov na. Nws tsis muaj ib yam dab tsi li lawm na. Es nim no cov neeg txiv neej es ruam tsab ntse es mloog luag qhaub mloog luag hais, tej kwv tej tij hais tias muaj sib cov nyom mas luag tias, muab nrauj kiag na, koj niag poj niam no nrauj kiag kuv mam yuav ib tug rau koj. Zoo li no yuav dab tsi, poj niam muaj coob os, tsis hais kwv tij neej tsa, tsis txhob yuav li os no los nim no nws tus niam tsev twb zoo los nws tseem mloog luag hais na. Ces nws sab nraud mas nws mloog tiag tiag li lauj, nws mloog luag hais tiag tiag li lauj. Nws txhua yam ces nws tus niam tsev hais ces tsis yog li na. Cov sab nraud hais ces thiaj yog nkaus xwb na. Yog leej twg tau tus txiv tsev zoo li no mas txom nyem siab ntsws. Nws yog ib tug txiv tsev los chob cuab, yog ib tug txiv tsev los rhuav neej xwb na, lub neej mus tsis txog twg li. Kuv kawm tau ntau yam nyob rau kuv lub neej los yog tias nyob rau sab nraud na, kuv tsis khav kuv, kuv tsis qhuas kuv, tab sis tsis muaj leej twg ntxias tau kuv li na. Thaum kuv tuaj txog teb chaws no kuv tseem hluas hluas tag kis na, kuv tseem hluas hluas zoo nkauj tiam sis tsis muaj ib tug txiv neej deev tau kuv na. Hais los nyob kuv lub neej no tej zaum tus paub kuv los muaj, tus tsis paub kuv los muaj. Kuv deev leej twg? Kuv lub neej na, kuv tsis tau deev leej twg ib sim neej uas kuv yog ib tug niam tsev na. Hais txog lwm haiv neeg Mis Kas Mev ub no los lawv yeej ntxias tsis tau kuv na. Kuv tsis qhuas kuv tiam sis kuv hais no rau nej. Tiam sis cov txiv neej na, raug luag ntxias raug luag dag, nej twb paub hais tias luag muaj poj txiv nej tseem mus deev luag na. Yog ua li cas lawm? Kuv hais rau cov txiv neej ua xob, nej txhob ntxub kuv na, tiam sis kuv hais tias muaj ib co neeg zoo li no, nyuaj kawg nkaus, raug rau leej twg ces raug tau tus niam tsev twg es tau tus txiv zoo li no ces lwj siab tshaj plaws li na. Tau tus txiv ruam, tus txiv tsis txawj xav, tus txiv mloog luag haub mloog luag ntxias, tus txiv saib tsis taus yus, tus txiv tsis ua laj kab lub kaus roos rau yus, muaj plaub muaj ntug los nws tsis pab yus, muaj xais muaj lus los nws hais tias yus yog tus phem, nws ua ntsej muag laj dig, muaj mob muaj nkeeg los nws tsis saib tsis xyuas. Thaum koj ua tau noj ces nws hlub koj, thaum koj khwv tau nyiaj ces nws zoo siab, thaum koj ua tsis tau noj ces nws ntxub koj. Leej twg tau tus txiv li no mas tu siab mus ib sim na, thiab yuav nkim yus lub neej mus tag ib sim neej. Hais rau peb tej me niam tsev na, tus txiv uas zoo li no, tus txiv uas nim no koj hais es nws, koj chim siab koj hais mas nws twb tsis ua tib zoo hais rau koj lus. Nws koj ua nyuj, luag hais tias yus ua nyuj tuaj los nws ua nees tos xwb na. Nws yeej tsis ua koj ib sim neej li, nws yeej tsis paub nws txoj kev txhaum li na. Es nim no dab tsi los ua ntsej muag laj dig. Yog koj yuav ua ib tug niam tsev hlo rau nws los nws tseem ntxub yus, nws tseem cem yus hais tias yus mas nim ua niam heev, yus mas nim no muaj mob muaj nkeeg, yus ua neeb ua yaig, yus lis lub cuab lub yig los nws tseem hais tias yus mas nim ib hnub 10 thaj neeb, ib hnub ua peb plaub thaj neeb, ib tug npau suav ib thaj neeb. Cov txiv tsev zoo li no yog leej twg tau ua leej twg tus txiv tsev ces yuav liam sim. Yog koj liam li nws, koj xuaj li nws, koj coj li nws, koj thiaj nrog nws nyob tau na. Ho yog tias koj tsis liam, koj tsis xuaj, koj yuav ua li poj ua cia yawm ua tseg, koj yuav ua lub neej ces koj nyob tsis tau nrog nws. Koj nyob nrog nws koj ua los lwj siab lwj ntsws na. Tu siab ib sim. Kuv hais rau peb tsoom me niam tsev txiv tsev tias kuv yeej yog neeg thiab yom, kuv muaj siab muaj ntsws. Kuv yug los ntawm ib tsev neeg txom txom nyem, tsis muaj kwv muaj tij coob, ruam ruam xwb yom. Tiam sis kuv los mus ua neej, kuv yog uas ob tom poj nrauj na, tiam sis kuv raug lub neej tsis txom heev vim qhov tias yus lub meej mom qis, yus tej neeg tej tsav ruam, yus tsis muaj ib tug ua noj tau hais tau, yus tsis muaj nyiaj muaj txiaj, yus tsis yog ntxhais nom ntxhais tswv ces luag saib tsis taus yus na. Kuv yog kuv niam kuv txiv tus ntxhais hlob, kuv niam kuv txiv hlub kuv heev, kuv pog kuv yawm, kuv yawm kuv thiab kuv puj lawv hlub kuv heev. Ib sim neej kuv tsis tau hnov lawv lo lus hais tias kuv phem na. Kuv niam thiab kuv txiv yug rhev kuv lawm yog tias kuv pub kuv yawm hais tias kuv yog ib tug neeg, kuv yeej muaj siab muaj ntsws, kuv yeej txawj xav txawj hlub lawv. Tiam sis kuv, nim no, kuv tej yau los kuv yeej hlub, kuv hlub tau li kuv hlub, kuv tsev neeg kuv hlub tau li kuv hlub. Txawm hais tias kuv mus ua neej lawm los kuv tej kwv los kuv yeej hlub tau li kuv hlub, tiam sis kuv yeej tsis muaj nuj nqis li na. Kuv tsis muaj nuj nqis li. Txog thaum kawg kuv tseem tau ua ob tom poj nrauj, vim rau qhov tias yus lub meej mom poob qis, yus yuam kev rau tus neeg tsis hlub yus, yus yuam kev rau tus neeg tsab ntse, tus neeg, nim no, tsav hwj chim, saib tsis taus yus. Koj txawm yuav zoo npaum li cas los luag tsis pom koj txoj kev zoo. Vim qhov yus lub hwj chim poob qis, yus yog neeg ruam, yus tsis yog ntxhais nom ntxhais tswv, yus tsis muaj ib tug neej tsa tseem ceeb es luag yuav ntshai yus na. Thaum kuv hluas, kuv tu siab hais tias kuv los mus ua neej thaum kuv muaj 13 xyoo xwb yom. Kuv yeej los mus ua neej li poj ua cia yawm ua tseg. Thaum yus los mus ua neej lawm ces yus yeej coj li ib tug neeg laus. Tiam sis tu siab ntau hais tias nim no yus tsis yog nkauj swm nraug siav, yus tsis yog tus li luag xaiv. Ces tseev koj zoo, koj lub cev nkauj xwb zoo nkauj npaum li cas los luag tsis pom, koj lub siab zoo npaum li cas los luag tsis pom, koj khwv yuav ciaj yuav tuag los luag tsis ua koj tsaug ib los, luag tsis, koj ua zoo mas cas los tsis zoo na. Tu siab tag yus ib sim neej. Thiab leej twg tau tus txiv zoo li no, tus txiv tawm rooj plaws mas hais lus mos lus muag, tsis hais tej niam ntxawm tej neeg sab nraud mas luag tias, u, koj tus txiv mas hais lus zoo tag npaum, zoo tag npaum koj pheej hais tias tsis zoo, zoo tag npaum koj pheej hais tias tsis hlub koj. Tiam sis tseem ceeb tiag nws lub siab phem tshaj plaws rau nws tus niam tsev. Hauv nws tus niam tsev mas nws yeej saib tsis taus li na. Nws ua lub ntsej muag dub txig, lo lus zoo yeej tsis tau, txoj kev txhawb zog, lo lus txhawb zog tsis tau, txoj kev zoo tsis tau na. Peb ua neej nyob no yog luag hlub yus lawm yus yeej paub thiab yom. Yog luag tsis hlub yus ces yus yeej paub tias luag tsis hlub yus no na. Peb tsis yog me nyuam yaus, peb txawm tus me nyuam yaus los yog tias luag tsis nyiam ces nws yeej paub na. Thaum ub kuv tus me ntxhais nws me me aiv xwb muaj li 1 xyoos ntau, nws mus nrog ib yim Meskas tus me nyuam ua si. Nws mus txog tus Meskas ntawd tsis nyiam nws ces nws dub muag txiav muag rau nws na. Nws txawj los hais rau kuv hais tias, Mami, Meskas daddy tsis nyiam kuv, Meskas daddy cem cem kuv na, tsis pub kuv mus tod na no na. Mas txawm hais tias tus me nyuam yaus me me xwb los nej ntxub, nej yog neeg laus los nej yeej paub tias nej ntxub. Kuv tus me nyuam ntawd nws xav mas paub hais tias kuv niam, kuv tus niam hlob no tsis nyiam kuv os. Kuv mus txog tim lawv tsev mas lawv ntxub kuv, lawv noj dab tsi mas lawv tsis pub kuv noj mas lawv hais tias lawv muab me me kuv noj xwb na. Nws xav mas paub li no na. Es txawm tab tus me nyuam yaus me me aiv muaj ib ob xyoos xwb los nim no nws yeej paub hais li ntawd. Ces yog tias yus yog neeg laus lawm, tus neeg hlub yus, yus tus txij nkawm hlub yus, tsis hais tus txij nkawm neeg sab nraud leej twg hlub yus los yus yeej paub. Tus es lam hlub yus dag es pleev nws lub qhov muag xwb los yus yeej paub, tus hlub yus hauv lub siab lub ntsws tuaj los yus yeej paub no na. Mas kuv lam los muab tham li no rau peb cov niam tsev thiab cov txiv tsev hais tias yog leej twg tau tus txiv es nws ruam es nws kawm txawj xwb nws tsis ntse na. Lo lus nws twb, lo lus nws muab cem yus mas nws kawm tod los cem yus xwb. Lo lus es lawv cem mob tshaj tod ces lo lus twg mob tshaj plaws ces nws mus kawm los cem yus. Lo lus twg phem tshaj plaws ces nws mus kawm los hais rau yus xwb na. Cov txiv tsev zoo li no na. Cov txiv tsev siab phem, nws yeej tsis hlub yus. Yus tuag los nws yeej tsis mob nws na. Luag tej cem yus los yeej tsis mob nws, luag tej thuam yus los yeej tsis mob yus na. Nws tsis yog ib tug txiv tsev uas tiv thaiv yus es hlub yus li nws txoj sia na. Es nim no yuav tiv thaiv yus, es yuav so yus lub kua muag, es yuav rub yus rau nws lub xub ntiag. Cov txiv tsev zoo li no ces lam ua neej xwb na. Yus poj niam ces yus hais tias kuv yuav hlub nws kom kawg kuv lub siab lub ntsws, kuv yuav ua txhua yam kom zoo rau nws, es kuv yuav tiv thaiv nws na. Tiam sis mas yus hlub nws, yus neeg siab zoo, yus neeg txawj xav pom deb pom dav, tiam sis yus yim hlub nws ces nws yim saib tsis taus yus na. Dab tsi nws yuav thuam yus ces nws thuam kiag xwb na. Cov txiv tsev no, kuv xav tias cov txiv tsev zoo li no thiab cov txiv tsev hais tias poj niam ces tsuas yog tias kuv yuav nws, kuv siv nws saum txaj saum chaw xwb. Yog hnub twg tsis muaj qhov siv nws, sib hlub saum txaj saum chaw lawm ces kuv yeej tsis yuav nws na. Cov txiv zoo li no txaus ntshai tshaj plaws na. Cov txiv uas luag hais tias qhov ntawd yog ib phaj ntawm lub neej, txoj kev hlub saum txaj saum chaw los yog ib phaj. Ho kuv yuav hlub koj, thaum koj zoo los kuv yuav hlub koj, thaum koj nyob hauv laub los kuv yuav hlub koj no, mas thiaj yog txiv hlub yus na. Ho muaj ob peb tug txiv neej lawv hais tias, poj niam ces yog hais tias kuv tau nim no yog hlub nws ces yuav nws vim yog tias xav tau txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw xwb na. Yog nim no tsis tau qhov ntawd ces yeej tsis yuav nws na, yeej tsis nco nws na. Cov txiv neej zoo li no na, nws los nrog koj pw ces nws los siv koj xwb. Yog tias hmo ntawd es nws chim es nws pw ib lub txaj los nws yeej tsaug tsaug nws zog na, nws yeej tsis nco koj na. Kuv txoj kev hlub poj niam kuv tsis paub leej twg, tiam sis kuv txoj kev hlub kuv tus txiv no txawm tias tsis tau qhov saum txaj saum chaw los kuv yuav nco nws na, nws yuav tsum pw ntawm kuv ib sab. Nws yuav nyob hauv kuv lub siab, txawm tias kuv mus ib sab ntuj lawm los kuv yeej ntseeg tias kuv tus txiv, kuv tshij tsis tau nws, kuv nyiag siab tsis tau nws, vim nws tsis pom los lub ntuj pom no na. Kuv tus kheej kuv ncaj npaum li ntawd na. Tus neeg kuv muaj txiv nws deev kuv ces yog tus neeg liam, tus neeg xuab, tus neeg xav rhuav kuv lub neej xwb no na. Kuv ua neeg kuv ntseeg tau ntawd. Cov txiv neej siab phem li no yog leej twg tau ces yuav puas lub neej mus ib sim neej. Kuv tsis paub tias yog txhua txhua tus txiv neej yeej phem ntawd los xyov yog li cas, tab sis peb poj nrauj teb chaws no coob heev vim tib txoj kev txiv neej ua hluas xwb. Muaj tej khub mas yeej yog poj niam ua hluas thiab, tiam sis yeej muaj ib co niam tsev zoo li ntawd thiab, tsis yog tias cov txiv tsev xwb yom. Es kuv muab coj los hais li no, tiam sis txog thaum kawg ces nws yuav tsis txog txij twg li os. Nej ntsia cov poj niam es nyiam neev hluas nraug na yom, es nws zoo nkauj es nws mas xav tias ntshe nws lub cev nkauj xwb yuav zoo li ntawd mus ib sim neej na, es nws deev deev hluas nraug na yom, es tham tug tag tham tug na, thiab ua nim no ua poj nrauj los ua hluas nkauj nyob mas nws tham hluas nraug coob li coob xwb los nws xav tias nws zoo nkauj tiam sis tsis txog twg li os. Es kuv muab hais li no na, cov txiv, leej twg tau cov niam tsev zoo li no, leej twg tau cov txiv tsev uas mloog luag sab nraud hais, mloog tej kwv tij txwj txwv, mloog luag sab nraud, mloog hluas nkauj hais, mloog hluas nkauj ntxias, nws twb tsis paub tias qhov twg yog qhov tseeb li na, qhov twg yog qhov cuav li na, qhov twg yog qhov tiag tiag li na. Ok, nws twb tsis paub tias luag ntxias nws lub neej xwb na, luag ntxias nws noj, ntxias nws haus, dag nws noj dag nws haus xwb na. Tej tug txiv neej nws mus tham lawv cov poj niam xwb los nws yeej hais tias yog tiag tiag li na, thaum nws qaug quav rau lo lus na. Kuv tsis to taub tias ua cas yuav muaj ib co neeg ruam npaum li no thiab. Kuv yeej tsis to taub li, tiam sis no ua neej nyob, kuv xav tias peb cov poj niam ces los mus ua neej lawm ces mostly poj niam yog neeg, luag yog neeg ces luag yeej tias ua na, kuv yuav hlub kuv tus txiv hlub tau, kuv yuav ua kuv lub neej vim qhov tias lub neej yog kuv lub, kuv yuav tuav kom ruaj, kuv yuav nim no ua kom txhob muaj teeb meem. Tab sis tus txiv mas tsis ua li ntawd lauj, tus txiv tsev na, nws hais tias nws yog txiv neej mas nws mus tod mas nws yeej nrhiav tau na, mas poj niam luam taw no na. Mas luag tej hais tias txhob yuav, poj niam zoo li koj niag muab nrauj kiag, poj niam muaj coob mas mus yuav no ces nws ua kiag li lawv hais na. Nws txiav tsis tau txim siab li lawm, cov txiv neej zoo li no ces nws lub neej tsis txog twg li os. Nws ces raug luag muab daj, raug luag muab rhuav, raug luag tsim nws lub neej, tas nws lub neej xwb na. Luag tias muab koj niag qau hlais no los tej zaum nws yeej muab hlais li os. Cov txiv neej luag tias muab koj tus poj niam rau, yam nkaus li lawv cov muab koj tus poj niam rau kuv ua wb sib se poj niam no los nws yuav se na. Cov txiv neej na, kuv hais rau cov ua xwb tiam sis nej cov ua los thov nej zam txim rau kuv thiab yom. Nej cov ua no los thov nej zam txim thiab nej txhob ntxub kuv thiab na, vim qhov tias ua cas nej ho muaj tej yam zoo li no na. Tej zaum lub ntuj tsis muab hlwb ntau hlwb zoo rau nej, nej thiaj ua li no tab sis hais rau cov tsis ua na, nej se nej tus poj niam rau nej tus phooj ywg ruam li ruam na, es nej tus phooj ywg tias wb sib ua phooj ywg zoo no wb sib se poj niam no los nej yuav tias yog wb sib se. Kag, luag hais tias muab koj niag poj niam nrauj, luag pom koj neeg zoo los koj yuav muab nrauj. Koj tus txiv zoo zoo es koj tus phooj ywg tod luag yeej yuav tuaj rhuav koj lub neej thiab na. Muaj ib txhia neeg zoo no na, tsis yog tias txhua txhua tus yom, tab sis muaj ib tug zoo li no. Ho cov neeg es mloog sab nraud ntxias mloog sab nraud hais, los zoo mas nws tsis khaws ua neej li lauj, nws muab lo phem coj los ua neej xwb lauj. Qhov tseem ceeb tiag koj luj koj tus kheej na, koj luj koj, koj txhob cia neeg laus ib yam lawm, txhob cia lwm tus luj koj lub neej. Yog koj tus no poj niam ntawd nws yog ib tug neeg liam deev hluas nraug tham ma das na, tsis hlub koj deev hluas nraug ces muab nrauj mus zoo dua. Kuv tus kheej kiag los kuv xav tias yog kuv tus nyab na nws deev hluas nraug lawm ces kuv yeej xav rau kuv tus tub tias muab nrauj. Thaum luag muab koj lub cev ntaj xib ntsoog no koj muab rau ib tug txiv neej tod lawm ces koj yeej tsis hlub koj tus txiv tsev na. Yog koj tus txiv tsev no mus deev ib tug tod lawm ces luag yeej tsis hlub koj lawm na. Es ho yog tias koj tus niam tsev yeej zoo zoo na, es tsis tshij koj yeej zoo khwv noj khwv haus, nws cem tau los thaum cem kev ua noj haus xwb no ces koj yuav tsum ceev faj koj tus kheej tsam hnub kev koj tsis tau kev nyob os, koj ua des thawj thiab rau ub rau no na. Ces txog thaum kawg koj tsis muaj lub neej nrog luag ua, ib sij huam twb los laus lawm yuav tuag mus lub ntiaj teb no tsis tau ib txoj kev zoo no nyob, tsis tau ib lub neej zoo no na. Es cov niam tsev los ib yam nkaus. Kuv pom tau tej tug niam tsev zoo zoo nkauj na, es nws tsis hlub nws tus txiv, nws khiav khiav nws deev hluas nraug, txog thaum kawg nws ua tsi, mus haus yeeb haus tshuaj, mus nyob mob stroke zij ncaug de lawm thiab xwb na. Thov zam txim rau lub ntuj yom, kuv tsis yog thuam leej twg, kuv tsuas los hais tias peb txhob ua txoj kev phem na. Txoj kev phem ua li no ces yuav raug peb no xwb na. Es nim no peb txoj kev zoo nkauj noj tsis tsau, peb txoj kev zoo nkauj yog ib vuag dua xwb. Peb yuav txawj phem, peb yuav txawj tsis zoo nkauj. Kuv tus neeg no na, kuv niam kuv txiv yeej txawj yug kuv yom. Thaum kuv hluas na, kuv yeej tsis tau hnov ib tug neeg thuam tias kuv tsis zoo nkauj na, los yog thuam tias kuv dab tuag na, tiam sis kuv yeej tsis deev leej twg na. Tsis muaj leej twg ntxias tau kuv deev na. Kuv tus txij nkawm yeej tsis hlub kuv, nws hlub kuv, kuv lub kua muag nyob nrog lub kua muag xwb los kuv yeej tsis deev leej twg li. Kuv tus phooj ywg hais tias, ua cas neeb, cas koj tus txiv luag tej deev deev hluas nraug, koj tus txiv twb tsis hlub koj cas koj tsis deev na? Tsis yog kuv lub hom phiaj na. Txoj kev deev ntawd luag deev koj tas luag puas yuav koj mas? Nej puas paub tias txhua txhua tus no poj niam lawv muab deev tag lawv puas yuav mas no? Thiab txhua txhua tus poj niam lawv muaj txiv na deev tag kuv tsis pom ib khub sib yuav li. Leej twg pom no qhia kuv soj. Luag ntxias koj ua tag xwb, luag rhuav koj lub neej na. Koj mus qaug lawv lo lus, lo lus hlub ntawd lo lus dag xwb, tsis yog lo lus tiag tiag. Kuv hais rau peb tsoom poj niam na, qhov no kuv hais rau peb cov poj niam. Ho cov txiv neej los ib yam nkaus. Cov hluas nkauj Hmoob Nplog tsis hlub nej, lawv ntxias nej noj ntxias nej haus xwb. Yog lawv hlub cov neeg laus li nej na, ua cas cov neeg laus li ntawd nej nyob teb chaws Nplog lawv ho tsis tham mas? Yog lawv hlub cov neeg laus li nej hais, lawv hlub nej npaum nej ces cov neeg laus nyob Nplog teb los yeej tham ib yam nkaus. Ho cov hluas nkauj los ib yam nkaus na, nej cov txiv, nej puas paub ntawd na? Es kuv lam los muab hais li no xwb. Hais lub ntsiab lus ces hais tias yus ruam ces yus mus luag rhuav yus lub neej rhuav tau, luag pom yus lub neej zoo ces luag yuav rhuav tau yus na. Kuv tus kheej no kiag na, kuv tus txiv tham hluas nkauj na, luag zej luag zos tias koj tus txiv tham tham hluas nkauj, peb pom li no pom li no lauj, tuav tes nrog hluas nkauj ua ke li no li no lauj, mus li no lauj no. Kuv tseem tias, kuv tseem los hais rau kuv tus txiv tias, o, koj txiv, lawv pom lub neej zoo zoo lawv rhuav, tej zaum lawv rhuav lub neej xwb na. Coom kuaj kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag na. Ok, thaum ntawd koj pom ces koj siav yuav rho thiab yom. Thaum yus pom qhov tseeb tseeb lawm no ces yus siav yuav rho thiab na, yus txhav thiab na. Mas ua neej nyob peb txhob mloog mloog rau sab nraud ntxias thiab. Peb yuav tsum luj peb tus kheej, peb yuav tsum evaluation peb lub neej, es peb lub neej thiaj li tsis puas puas, peb thiaj tsis tsim tsim peb tus niam tsev los yog peb thiaj tsis tsim tsim peb tus txiv tsev no. Kuv kiag na, kuv tus phooj ywg deev hluas nraug na, kuv tseem hais rau nws hais tias, txhob ua li koj mog, koj tus txiv hlub hlub koj, koj txhob ua li koj. Ua li koj tsam nws pom ces nws tu siab rau koj, koj txhob ua li koj nawb mog. Kuv tseem hais no na, kuv twb tsis nrog nws deev na. Kuv tseem hais rau nws hais tias, koj tus txiv hlub hlub koj, nws twb hlub koj heev na, es koj txhob ua li ntawm koj los, los yog tias txhob ua tej yam zoo li no tsam nws pom ces nws tu siab rau koj. Kuv twb tsis nrog nws ua na, kuv tseem nrog nws npoj thiab tiam sis mas kuv yeej tsis tau tias kav tsij ua, kav tsij tham. Nws lub neej zoo zoo thiab, kuv tsis yog ib tug neeg mus rhuav leej twg lub neej, kuv tsis yog ib tug neeg na, tiam sis mas peb cov neeg sab nraud mas yus pom koj lub neej zoo mas lawv rhuav koj no. Lawv tias li no li na, yuav muab koj nrauj kiag, koj tus poj niam zoo no, koj kwv koj tij los ib yam os. Kuv pom ib co kwv tij na, mas tseem hais rau cov niag tij laug los los tias koj mus yuav nkauj mos ab na, es kuv mam them kuv mam pab koj. Qhov twg? Thaum mus yuav kiag lawm nws nim pab koj ntag no. Dag nkaus xwb, ntxias koj nkaus xwb. Twb tsis hais tias yus los laus lawm es yus mus yuav ib tug phim yus na, es ua lub neej es tsis txog txij twg lawm na. Koj mus yuav nkauj niam mos ab kiag na, pom xeeb yuav peb tag hnub xwb los yuav, mus yuav kuv mam tuaj ib nrab nyiaj, mam tuaj 3000. Qhov twg? Thaum mus yuav kiag lawm nim tuaj ntag. Mus yuav kiag lawm ces luag twb tsis xav ntsia koj na, txhob tuaj txog luag tsev na, tsam koj tuaj txais nyiaj na. Nej paub ntawd cov niam txiv neej ruam. Kuv hais rau cov txiv neej ruam ruam xwb, nej ruam ruam es nej qhov zoo mas tsis kawm, mus kawm qhov phem nkaus xwb, mus kawm qhov liam thiab mus kawm qhov no rhob cuab lub neej nkaus xwb na nej cov txiv tsev na. Es kuv hais li no rau nej xwb, kuv tus me nyuam txob txob kuv ces kuv lam los hais lus pab pawg no rau nej xwb na, tsis yog kuv los qhuab ntuas tiam sis kuv los muab tham kom li no cov neeg ntse seb puas xav seb puas yog ntawd no na. Es sib ntsib dua na.